mae'n bildio'r cwch a goresgyn. Beth yw'r bwrs yn ei hwn wyt ti'n gwybod? Mae'n anlyfr o fi. Mae'r bywyd yn rhoi cyfle i fyny yn gwmpas lledu'r goliad. Tra mae'r pobl yn llawn yn heidio'r clwyn er mwyn nofio yn y bawel newydd. Mae'r arlywyd yn licio ddefnyddio'r fidlan, ond dylai'r neb yn gwybod. Mi gawn ni ddechrau'r rhyfel mawr. Pwy sy'n poeni os mae cynnydd o boddau yn ddiodde? Beth bynnag, mae'n mynd yn llawn. Wyt ti'n meddwl yn wahanol? Wyt ti'n byddig yn sy'r gymdeithas? Mae'n well i ti fynd i'r carchar a blasu grimer ar y taith. Desaparecido o'r byd, desaparecido. Sbwriel ydi dy ymynyd di, sbwriel ydi dy galon di. Sbwriel rwyt ti'n trydlu allan ac mae'n amgylch yn mynd yn wael. Ble bydd dy blant yn chwara, ble bydd y môr yn glir. Rydyn nes dim geibla am ddim. Os ydych chi'n licio gael un, mae dy dogyn i'r paradwys ar werth. Dim ond rhaid i ti arwyddo siec. Rhagol yn cydde parese. Weithio mae eisiau cymryd fel ymlaen. Mwynhau reality yn presennol fel tai. Y pethau bach mae sy'n cymryd. Cael o rwy'n a diwrnod cynnes. Y trydydd ffeis a'r trydydd dydd. Cerdded ar fan mor oer. Iddo ar y ffroer. Tan mawn yn y geia. Teimlo'r gobaith fel torri'r cyrheia. Siempre dijo que no valía la pena pensar y ser libre. El mundo se llevó tu tiempo y no tenés que aferrar en el final más que el vacío de tu nada, de tu nada. Bydd cael ein cyrff wrth gael ei chwythu ffwrdd, a bydd ein cyrff di rew rhyfedd yn cael ei rhigio gan yr adar a'r llygod mawr. Bydd pen bwliau naint elephant yn dreigio'r tanks,